Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hamutuk ho Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, presiza kontinua halo avaliasaun di'ak, hodi asegura talentu joven sira-nian iha nivel internasionál. Membru Parlamentu Nasionál, Deputada Cristina Rebelo, hato'o asuntu ne'e liga ho atletas timoroan na'in-haat husi modalidade boxing ne'ebé la konsege partisipa iha jogu boxing iha eventu internasionál Asia Games tinan 2023 iha Hangzhou, Xina, foin lalais ne'e. Deputada husi bankada Fretilin ne'e husu ba MJDAC tenke koopera didi'ak ho KONTL liuhusi avaliasaun no akontesimentu nune'e iha futuru mai labele akontese tan erru ne'ebé hanesan. Infelizmente, tanba organizasaun no preparasaun ne'ebé mak ladún di'ak, hodi ohin loron sira la konsege bá. Tanba ne'e, Vise-Ministru, ha'u husu atu ita-nia Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu bele haree kle'an asuntu ida-ne'e, bele nafatin halo akompañamentu no halo mós avaliasaun ida ou monitorizasaun ba servisu COTL nian, hodi bele asegura katak iha futuru ida-ne'e la akontese tan. Tanba hakarak ka lakohi, ita la'ós lakon de'it ita-nia oin iha mundu internasionál, tanba joven sira ne'ebé hakarak kompete dalan ida ba sira mós, para iha futuru la'ós atu kompete de'it Asian Games, maibé iha mós oportunidade ba sira atu kompete mós iha Olimpiade. Tanba ne'e ita haree halo didi'ak ba, tanba juventude mak futuru nasaun ida-ne'e nian, no ita tenke ser garante katak saida mak sira halo, wainhira sira iha talentu, ita hamutuk hodi apoia sira. Ida-ne'e mak husu. Ha'u mós iha kestaun rua ha'u Portantu, atleta boxing na'in-haat ne'e la konsege partisipa iha jogu Asia Games tinan 2023, la'ós tanba la partisipa iha technical meeting, maibé tanba Federasaun Boxer Timor-Leste mak la atualiza informasaun kona-ba relatóriu médiku ba kada boxer nian ba Olimpiade ASEAN. No atletas na'in ne'e iha preparasaun ne'ebé di'ak hodi bá tuir kompetisaun internasionál Asia Games tinan 2023 ne'e, maibé falla de'it iha administrasaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, halo kedas klarifikasaun ba komisaun organizadora ba Jogu Olimpiade nian iha Hangzhou, Xina, maibé atleta sira mak la aprezenta relatóriu husi médiku. No tuir prosedimentu administrativu Federasaun Boxer Internasionál nian katak boxing na'in-haat ne'e antes fulan neen tenke aprezenta relatóriu medikál hanesan livres husi moras hepatitis, HIV-SIDA, TB, inklui antidoping. Reportajen Imel Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.